Marang date 24 Thamapan English Singaniga Kulumdoi Sunday Numita Youth Frontal Organization Thawal District na Luchingduna Thawal District ki Nahas Singna District asida lairiba MLA manga unazaruba matungda feedback se wahidadi amna phajaba koibu haidi sound khoyang khosang narba mayam se kitang oisu phadajai adu akoina chinda nataba akoina thabak oina tawhani na akoina pabunggi pukning chingsinba oina akoigi youth ki maikai pabungna mapi mapasakna akoigi mayam se amato oina consentiu aduga amato oina chatlaga akoi hoi tara amato ngai su behori ba yang khai se amato oina chatlaga Marang date 24 Thamapan English Singaniga Kulumdoi Sunday Numita Youth Frontal Organization Thawal District na Luchingduna Thawal District ki Nahas Singna District asida lairiba MLA manga ningwena Panjabada Wangkhem Kendra gi MLA Honorable Sir K Megachandra adagi Thawal Kendra gi MLA Honorable Oibo Bising Khambok SC gi MLA ningwena Panjabada O Surjakumar Hairok Kendra gi MLA ningwena Panjabada Honorable Satyesh Radhishyam Wangjing Tenthak Kendra gi MLA ningwena Panjabada Honorable P Pawan Bhojan Singh mayumda moigi mayum singa chachawi Panjakriba MLA Honorable MLA mangagi warol so khoi tajari haujuk chiraba lebaki asublu batanja sida opposition ruling portfolio paidaba haibagi wafam thipam thokta rahina khanjai ikai khumnabada matik charaba ekhoigi Honorable Sir CM Pabung Biren na opposition ruling thibidana haujik Manipurda lehoriba MLA sing punna luching biraga hanadagi Delhi da lairaba akoigi MLA sing punna punbiraga central government unabiraga Manipur gi irang se yam thuna losin binaba athuba matamda waripsin ama pubira o haina haijaningi loina na Delhi da awab kaya mayong naduna Manipur da amuk hana santi je handilakna bahona biriba akoigi Europe Manipur gi team busu Youth Frontal Organization Thawal District na haningai litana thagat chaba phundukchari koina honorable MLA kaya makoi manga unazaruba matungda feedback se wahidadi amna phajaba koibu haidi sound khoyang khosang narba mayam se kitang oisu phadajai adu akoina chinda nataba akoina thabak oina tawhani thabak kaigumba mukhoina kaigum khongsang dis moina chamsan bada ngamdri haibasu akoi youth mayam na koi moigi manungda koi moigi matungda koi lei haibase me kaubigano thabak oina sengna pangthok oiba taragadi akoi full support tawjage chinda dang oiba taragadi akoi matungda jo koina moibu gyan tahanaba moibu tum hodoknaba koi thabak makadum sathajagani kariguma moina thabak oina tawrakpa taragadi akoi youth singna koi full support tawjari MLA sing unarakpada ko MLA sing thambirappa wahai da haidi ko opposition da laiba adu ling gaidi mayum nan tan leiramda koi thaina jakre adu opposition da laiba haina hayakpada akoi di mayam gi luchingba hoi kendra gi budi luchingba je MLA ne adu mayam gi mu luchingba di akoi gi CM Sir N Biren Singh adu ma kaigumba ma initiative ama lokhala aba haibadi mayam se ama to ina konjalaga MLA jingse ama to ina konjalaga akoi punna chasi haibagi wa ama thambirei akoi gi wangin kendra gi MLA nu thambirei mana su kaigumba CM na akoi punna konjalaga chataraga de akoi matung injage akoi punna akoi gi central government akoi punna takshan je haibase akoi thambirei aduna akoina pabunggi pukning chingsinba oina akoi gi youth ki maikai dagi pabungna mapi mapasakna akoi gi mayam se ama to ina consentiu aduga amato oina chatlaga akoi hoi tara amato ngai su behori ba yang khai se amato oina punchalaga akoi central government da akan mamong da taksalaga di akoina mai pa kani habagi thajaba su thamjai aduga
ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔꯁꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯥꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯅꯤ ꯑꯩ ꯔꯨꯂꯤꯡꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯂꯥꯏꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯚꯣꯂunteersꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯄꯤꯁ ꯑꯦꯟ ꯍꯥꯔꯃꯣꯅꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯥꯡꯉꯛꯀꯗꯣꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ